Anam rametli saba Qaqtı, er vaqıt erte qaqar edi, ayvanları baqar edi, tuda-suda. Soñ o künü kak raz ne, mayısın çıqaracaq çapıp kete. Balacıqları bile-bile bizi Qırımdan çıqarıylar. Qart çıqarıyor, bile-bile. Ve soñ çoqa barmadı, bir beş-on daqa keçmedi, qapıyı urıylar, tak-tuk urıylar. Açsa baqsaq, Soldatlar tüfekleri, tayarı, davay, rusça bilmeyik, men yedi-sekiz yaşına, ağam, onı bir-bir artından beş bala. Soñ davay, davay, evden bir şey almaya fanuslar olmadı anam. Anam çapıp, Qurana çaptı, o yana çaptı bayquş. Soñ ne de olsa bizi Çıqardılar evden, azbarda ne, köyün ortasında tutnağan deyler, tutun neter ediler, onda bir sutka tuttılar. Bir sutka tuttılar, soñ dediler, Kefeden maşinalar kelecek. Ne, bir köye. Bir şey yoq, tolko dört baraq, başqa, başqa şey yoq. O baraqları da ne başladı tahtalardan bölmeye, primerno bir qaç kvadrat, bir seneye. Anam dey. Oğlum, men yaramayım, dedi. Aldı da bile qucağıma anamı, qucağıma qoydı. Öyle ablamlar yoq. O yana çapayım, bala da bu yana çapayım. Soñ qomşulara, qomşular çaptılar keldiler. Ne oldı, ne oldı, bile. Aman ablama haber berdiler. Ablam keldi, büyük ablam. O yana çapay, adam yoq kömmeye. Ne adamlar var, komendant bermey, qoymay işten çıqarmaya. Detdoma ketirdiler, detdomda da bir-eki yıl yaşadım men. Soñ, uje yaşağan soñ, uje on altı, on yedi yaşında kelgen soñ, çıqarıylar da detdomdan. Detdomdan çıqqan soñ, meni srazu yolladılar ne, işe, işe degil, FZOya. Ne, altı ay FZOda oqudım, ne dağ kes, ne, lebedka, lebedçik olmaya, lebedçik işte, dağda çalışmaya. O baraqlarnıñ içine 650 o klapı deyler dolu, yatmanıñ çaresi yoq. Har bir yarım metro, kiymeye şey yoq. Eh, nasıl, söylemeye bilmeycem, söylesem ağlamaya isteyim, o qadar horlandıq. Şimdi o türemşikleri barağa baqar ediler de, olarnıñ qartop qabuqlarını, nelerini boçkalara yığar ediler. Soñ o türemşikler akiten soñ o boçkaları asfabadit etip, onı halqlara, baraqlara birer köz berecekler. Soñ anam ağır ayaqlı, episi çapay o qabuqları almay o boçkadan. Ana, sende bar, dedim. Yoq, balam, dedi, közüm kesmey, dedi, onda barıp talaşıp ta netmeye endi pek ağır edi. Aldım öyle bir çanaqçıqta, gittim, ketirdim, oları yuvdım güzel etip, peçkanıñ üstüne dizdim. Anama deyim, nasıl lezzetli da sen barmadın, ya olmayım da balam, nasıl barayım dedim. Öyle o qabuqlar aşadıq. Soñ bir at öldi. O atı kranlediler, ilâcladılar, işte aşamasınlar deyip ölen soñ, akitler özenniñ kenarına bıraqtılar. Gece bütün halq biri barıp bir parça kesip alıy, biri barıp bir parça kesip ay, o ölmüş atı bütün talaqa ettiler. Men kak raz abu dediğim ne, eniştemlerniñ yanında oturdım bir yıl qadar. A olar da bularnen qonuşu edi. Soñ ablam bar edi dvoyurodnıy, işte o eniştemniñ oğlu Alme İmohsine. Soñ Kade dedi. Eki taraflı da menim daybabam onıñ alası. Saña dedi bir qız tapayım dedi. Nasıl qız tapacam desem, böyle böyle dedi. Ya men onı dedim er kün köreyim, begeniysiñ dedi dedim. Elbet dedim pek begeniyim. Soñ ay dedi öylese dedi bugün aqşam bar neteyik ne tanış olsun. Men dedim mende dedim bir şey yoq mına böyle ne. A, dedi, bir şey kerekmey, dedi, bir sandıqçıq, onı bunı alırsıñ, dedi, e, neter, dedi, öyle da nettik. Kelip yardım eter edi. Soñ ne kerek olsa, men bar edim, yardım eter edim. Soñ endi toy olacaq, toy olacaq. Eksimiz 61 yıl oldı. 61 yıl edi yanvarnıñ. Mabet, bir vaqıt bir-birimize yaman söz söylemedik, netmedik, balaçıqlar, balalarımız da öyle.